barangkek haji den mah ye. Ado nan umrah patang ko ha. Jo travel lah ampek kali dek pitih den sambuah. Pi ma nye? Kiro dilulue dek khianat, dimakan dek kizib, disedot oleh takabua, hancur dek gunjiang. Hati-hati induak. Kok induak, banyak kami laki-laki, ndak ado itu panyakik kami lah. Ado tadanga laki-laki bagunjiang? Lima. Tak ada. Terima kasih yang sudah klik video ini dan jangan lupa klik subscribe dan bunyikan lonceng notifikasi. Ko gunoe guru-guru, alim ulama, pamurasa kai siko pemuda mambuek wirid, wah, baliak wirid, sudah wirid ko dunsanak yang hadir, ado hasil. Ah, hasilnyo tabana dek awak ni. Ko, nyo ngenek pado awak ko, awak lo ka manyapo ko. Kalau awak bailimu, iyo awak nyapo lo. Tapi kalau samo ilimu awak jo inyo, ndak sapo lo. Manga lo den ka manyapo, nyo ngenek pado den. Kan iko nan awak pangga tu lamo ko. Nyo ngenek pado den, den lo ka manyapo, iyo alun dek do. Egoisme. Urang maraso santiang gadang. Ha, ini baik, hati-hati. Sadoe awak ka pulang lai. Baso siko e, sadoe awak ka akhirat lai. Yo ka pai ka akhirat ko? Tuan niang jan yo ka akhirat dek ko? Tuan niang jan. Ha, tu ciek ko sabuik ibu. Itu ndak bakasapoan bagus tu ah. Lah ditolak ibadah. Banyak lainnya problem mambuek ibadah anda hancur. Apa itu? Kalau Islam ini sudah di guru kita siko, kizib, kitiman, kianaik, baladu, ria, samaa, hasai, takabue, lobo, tamaa. Nan sapuluah tu karajoe indak mambateh pahalo tu, cuma mahabihan pahalo ibadaik. Wak lah sambayang, wak lah puaso, wak lah jakaik, wak lah naiak haji, wak lah baumrah, wak lah sumbayang 40, sumbayang 70 lai. Tapi kiro di akhirat kosong, tak ada. Ma pahalo sumbayang? Ndak ada. Pahalo zakat haji den ma ye? Ado nan umrah patang ko ha? Jo travel lah ampek kali dek pitih den sambuah. Pi ma nye? Kiro dilulue dek khianat, dimakan dek kizib, disedot oleh takabua, hancur dek gunjiang. Hati-hati induak. Kok induak, banyak kami laki-laki, ndak ado itu panyakik kami lah. Ado tadanga laki-laki bagunjiang? Lima. Tak ada. Urang laki-laki tu mota namonyo tu. Kalau padusi, yes. Kalau padusi gunjiang. Kalau laki-laki, ta. Oh, kalau mota ndak badoso tu dek. Bagunjiang badoso dia. Kalau bagunjiang urang lain nan dipasabuik. Kalau mota ndak, nan tajadi di awak. Awak baburu. Baburu ka Sungai Inggiang tu. Baliak baburu tu. Teh talua sangah lah. Teh talua sangah tu dia bakasuik, buangan nan putiah, eh. Kocok nan kuniang sangah namo itu. Kalau ciek ni kocok aja putiah-putiah. Apa buah banyak. Teh talua sangah, mukasuik buangan kuniang, eh, tinggal putiah, eh. Ah, wah, ciputa teh talua, eh. Ambo tadi baburu yo bana lasuah di siko. Bana lasuah aja. Yo bana babahayo di siko. Ha, kota memang. Oh, babi sangaik banyak andiang anjiang den. Nyo jadi anjiang, eh? Anjiang den yo bana nyo. Anjiang den baa aja. Iyo. Ah, lapau-lapau talaki jam 12 malam. Tapi nan disabuik itu, nan tasuo di dalam paburuan tadi. Lika-liku kehidupan ni dalam baburu sahari tadi tu namonyo mota. Eh, lapau-lapau otak bagindo tu. Ndak ado doso jalah tu. Tapi kalau urang induak pulang magalek. Santai lai, kau ayo jiwa mulai galek lai, Pak. Partamo sakali ado sabuik ko, la ilallah di kau. Yo bana buncih ciek. Buncih ciek, eh, makan nasi di kau nyo. Ado napa? palo lah taisi lo den 20 dek kau. Kau tahu den 10 den isi lo. Ah, lah tapagonjang sambau kan. Ha, tu sudah tu dah. Iyo dek kau, waden ka mancibuak tadi ka biliak dek kau. La ilaha illallah. Kama dek kau? Sirah. Sirah aje. Eh, ni tahu kau itu baseo dek kau tu. Iyo. Ndak babali tu doh. Bisuak lah sudah bagalek dek kau tu diangkuik dek urang liak tu isi kamar tu. Iyo, iyo, den tahu nan den. Tambah asik gunjiang. Ya, sudah deh tu ko. Ha, nan ciek deh tibo lo. Oh, itu nah, den lain nan aji nan ganjia nampak dek kau. Ah, den ompulai nampak dek kau. Sabana itam deh. Itam lo pado landeh nampak dek lai. Baa kiro-kiro manusia ini? Baa kiro-kiro tu, ko? Iko model. Tipe ibu-ibu, ndak semuanya, sebagian. Ndak disadari, pahalo sumbayang awak lah diambiak dek urang nan wak pagunjiangan. Nyo online deh. Ndak nanti doh, online ko lansuang transfer. Online ko takirim lansuang. Awak pakai cian di Nun, ha, pahalo awak pai ka di Nun. Awak pakai cian di Roeh tadi, pai pahalo ka di Roeh. Wak kecekan. Sia lai? Ko Jokowi bang ko. Ha. Oh, Jokowi yo dalam masak di urang kini. Urang PDIP ka mambuek matuka Pancasila, ah, Jokowi nan ka diturunan eh. Awak lah caliak di jauah. Awak urang Sumatera Barat ko yo hebat. Urang Sumatera Barat ko yo caliak jauah, jangan tu je. Iya. Awak urang Sumatera, caliaklah. Iya. Ah, taruih. Iya. Mangalo awak kan, anu, awak jauah nyo. Beko tu, mampai lo lah, anu, buku tu lah mati, beko awak pun lah. Ado lah, lah. Ah, hati-hati neh, jan sampai pinyakik tadi manyedot ibadah. Kalau nyampang Bapak Ibu abih ibadah wakatu hidup di dunia ini, kok nyampang habis, nanti tibo di akhirat, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kudian indak ado bagu. Tibo di kubua, ya wailatani, wahai Tuhan. Balialah ambo ka taduya liak Tuhan, 2 minik adihnyo. Ambo sumbayang lai, sadakah ambo lai. Kecek. Kadang-kadang iyo babaliak ka taduya, barasiah jo bantuak landeh. Wah. Lalu ditoboh bakaja. Ginteh mudi. Apo nan digalar? Dia tu semangat nampak. Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo di mano sajo barado. Nah, kini ko pastinyo kaji kito, ah. Lah nampak di kito ko akibatnyo ko? Sagalo maksiat, dosa yang berhubungan dengan seks sama manusia akan dibayar dengan ibadah. Hati-hati badoso jo urang. Badoso jo Tuhan jaleh lo, tobaik lakeh tarimo Tuhan. Ndak sumbayang, ndak puaso, ndak bazakaik, ndak naiak haji, lupo talambek. Tobaik ka Tuhan ditarimo. Tapi kalau badoso jo manusia, tidak. Ndak bisa Allah mengampunkan sebelum yang bersangkutan memaafkan Anda. Awak badoso tongko jo minantu, minta tobaik ka Tuhan, tidak diterima. Minta maaf dulu ka minantu Anda. Mode Uni tadi tu, ah, mantan saudara ka cincin tadi. Ah, minta maaf dulu ka bisan tu. Neh, bisan. Iyo lah talansuang awak, lah tasabuik lah. Maaf awak bisan eh. Takana awak bisan mangaji malam ni bisan. Abih pahalo awak sadoe dek kato pangunjian bisan. Agiah maaf awak bisan. Iyo bisan mungkin 20 bisan lagi. Balun ndak ka tasabuik. Iyo jo urang tu minta maaf ko tek. Bajaleh-jaleh, batarang-tarang. Yo, bosan ndak pakai perasaan lo, ayam tujuah ikua, samare tigo tenong, muambu lapan ikua, ah, tu lah 22 je. Ah, cubo kok tibo di bisan bagi kiro, di bisan maoh awak tu. Di kamu maoh duo arah tu kati tau? Katu sabuik ke? Kati ndak muai maoh den ah. Ado caro eh. San, ka poso sana. Maoh lahia batin, nan takana jo nan indak takana. Nan takana nyo, lai takana awak mah, pi baleh japuik eh. Nah, baru bisa tu, alih bisa mau tu. Eh, di dalam hati tak kena tahan-tahan kau. Ah, salasai kaji tu, Angku. Itu namo tu, Angku. Kito waspadai yang ka mahabihkan pahala kita. Kita sudah. Di ma lai ko amal nan ka dibawa ka akhirat tadi ko? Amal yang ikhlas. Maaf Bapak Ibu pemuda, adiak-adiak ambo. Mambuek ikhlas ko ndak murah. Manyabuik murah nyo ko. Ikhlas tu definisinya apa? Kalau bahasa awak e barasiah, nyo bahaso Arab mau mukhlisin, ikhlas. Kalau sacaro artian nan ikhlas tu apa? Yang ikhlas tu artinyo berbuat tanpa mengharap sesuatu. Tu ikhlas tu. Ado urang sumbayang di Makkah, dek mandangan mutawif bacaramah, barang siapo kala Rasulullah, barang siapo sumbayang di Baitullah, di Masjidil Haram, samo dengan sumbayang 10.000 masajik. Mandangan itu, tasasak ai bai. Sia nan sumbayang di Masjidil Nabawi, Madinah, sama dengan sumbayang 1000 masjid. Mandangan itu bakaja ka Makkah. Ah, kecek mutawif umrah tu, ambo pernah jadi, anu, travel pai di urang ka Makkah. Di ongkoh pitih wak 30 juta tu ka 10.000 masajik, ndak takaja 70 labiah ti wak. 10.000 masajik. Tu sakali sumbayang. Kalau awak umrah 5 hari di Makkah, 5 kali 5, 25 kali sumbayang, kali 10.000 masjid pahalanya. Bara den tu? Kiro e urang nan pai umrah tu, dek diiming-iming. Nyo memang iyo ado, pahalo tu ado. Jan dikecek lo Muhammad Arif kecek ungku tu nak, pahalo ko ndak ado, salah tu. Pahalo memang ado, nan salah karajo maharok pahalo. Pahalo tu tetap je ado tu nyo tu. Ha, kecek ko tu kuah. Lalu gaya. Ajak lo anu, syuting. Ha, tu, anu nya. Alah, edan lo ada. Ha, ulang baliak. Bapak Ibu, kaum muslimin yang berhormat. Ko gak payah kaji, Bapak Ibu, mambuek ikhlas ini. Orang yang baibadah maarok pahalo, pasti. Maarok narako, pasti. Tapi Bapak Ibu, hati-hati di sini. Ko gak tinggi kaji, Bapak Ibu. Urang kalau maarok sesuatu baibadah, ibadahnya tidak benar, ibadahnya ditolak. Ba sumbayang na jo-jo. Bana ka sumbayang awak, awak lah tuo, a kecek urang beko. Awak madugula ka gara di urang. Bako ka surau nan ni haji neje. Eh, bana ka surau awak, awak lah ka Makkah gai nak ka surau awak, a kecek urang beko. Tolak. Tibo iko sumbayang lillahi rabbil alamin, karano mancari reda la ilaha. Jan sampai awak sumbayang maharok sesuatu. Kalau ndak dapek sesuatu, ndak jadi sumbayang. Ado dulu bapak ibu urang sumbayang, di ateh dia dibali upiah ameh di bawah pintu duo. Dah sumbayang, caliak dapek ameh ciek upiah deh. Lah lamo sudah tu, duo kali nyo curi katigo, dak ado deh, tak ado bali ameh dah. Nyo anti mayang lai. Bana sumbayang lai, ado dapek ameh dah, cek. Ah, tu model nan sacaro kasar, eh. Nah, jadi baa caro iko? Belajarlah ibadah mancari reda la ilaha. Ado Siti Hikayah, Pak. Ado seseorang lah bapuluah tahun babini, ndak amuah baranak-ranak. Mandua namo itu ndak deh, ndak? Ah, kecek e. Wahai Tuhan, baa kok ambo ndak baranak, ya Allah? Agiahlah ambo rajaki anak, ya Allah. Ambo asali baranak ambo, ya Allah, ndak no urang bantuak anjiang ge anak ambo adih. Tapi saraik ambo baranak. Bara kaingin dia baranak aja. Iyo, asali baranak. Ah, sumbarang aja dia anak dapeknyo, ya Allah. Minta dia agiah dek Tuhan dah tu. Dapek anak dia sabana gagah, tapi sakubuang anjiang. Tapi nyo basyukur ndak lai baranak. Daripado ndak baranak, Diagiah namo anak tadi si Joko, diagiah namo. Sia namo anak e? Ko ndak Joko Widodo ko dah? Widodo presiden ko. Ha, ko ndak si Joko nyo. Ha. Apo anak diagiah namo si Joko? Lah umua 6 tahun ditahan sekolah. Tibo rumah sekolah, urang maimbau anak tu basianjiang. Manjiang. Lai dalam sabanyak tu kan, di sekolah sabanyak tu, murid sabanyak tu kan, alai sorang je urang nan maimbau namo e. Sia tu e? Guru e. Joko, hadir, Bu. Kalua beko, ari manjiang cek kawan e. Bararau pulang e. Eh, bor ma, ba manangih nak, kecek induak, induak sangaik tasayang kek kawan e. Nak sorang tu nye. Bana ka manangih, urang mah sabanyak tu kan masuak sekolah, sorang je urang nan manyabuik namo awaknyo, salabiah urang basianjiang e ka awaknyo mah. Ditanyo kek induak e, Mak, ba mangko ambo takah ko jadi, Mak? Sabanyak ko urang acak-acak tibo di ambo, baa ko sakuduang binatang sakuduang urang. Ndeh, yuang. Ado jang lah mujua, Mak. Itu Tuhan Allah nan manjadian ambo. Yo, ndak amak manjadian, Tuhan manjadian. Tuhan, iyo, ha, tolong bungkuih nasi tigo bungkuih, Mak. Den turuik Tuhan tu. Kan lain lo kapandaian paja ko. Ndak samo jo urang sincin tadi kan. Nasi bungkuih tigo bungkuih. Ndeh, nak kama awak, den cari Tuhan tu, den tuntuik. Manga den bantuak ko dibuek e. Bungkuih nasi tigo bungkuih. Bajalan. Tibo di tapi batang aia, tangah ari paruik litak. Sadia makan, nampak urang di sampiang batang aia tu di ateh batu gadang sumbayang. Sujuik lah balubang batu tu dek sujuik e. Arah muko e ko batu tu lubang e. Baracok sujuik den e. Ado lo paja sujuik kini, kaniang den itam baruannyo dak tu anu den lah. Allahu Akbar. Ah, sudah sumbayang. Mayuang. Paso nak bantuak e makanan latihan ka kama? Ambo ka pai ka Tuhan, Bapak. Heh, ka Tuhan ayo. Ah, pasan den ciek deh. Ah, pasan tu. Ado bapasan di ampa nan batu lah balubang dek sujuik den, Pak. Iyo, Pak, iyo hebat, Pak, sumbayang tu, yo. Lah sampai balubang batu, lah rapak lo batu, Pak, yo. Ah, pasan asan apak ka Tuhan. Aden bapasan kok basuo diang Tuhan tu, tong tanyoan ka Tuhan, waden di sarugo nan ma diatakan Tuhan. Sabab den sumbayang barang wak. Ai, kalah lah. Buang batu basujuik. Berarti gaek ko sumbayang karano mancari sarugo. Ah, siap, Pak. Pesan diterima. Ah. Bajalan lo lah sore ari, basobok lo urang sorang makan lo liak. Nyo sadia makan. Sudah makan nampak lo urang gadang dek sorang itam gapua. Ndak lauku ko doh. Kasian lo, Pak. Nah, nah, tu diam tu, Pak, ko. Nah. Gadang itam padahal tuo. Lah 90 taun umua e. Karajo e mambunuah urang. Wang den pancuang ah, tunggu lu, Pak. Jan ambo pancuang, ka mano den? Kamang! Kamang! Ambo ka pai ka Tuhan, Pak. Ha, yo tu, tadi den bunuah. Aden bapasan ka anak. Atau pasan den, kok basuo dengan Tuhan, aden di narako di ma diatakan Tuhan. Sabab den karajo den di simpang ko dah mambunuah, manyamun, mamaliang, bazina, mabuak, korupsi, bacakak, maantui urang, sagalo macam, manjadi biang kerok. Den pasan ka Tuhan, tong tanyoan ka Tuhan tu beko kok basobok diang Tuhan, tong tanyoan den di narako salah kama talatak. Pertanyaannya profesional, sesuai dengan jurusannya. Urang ahli, kan iyo ndak? Urang ahli ibadah tadi ditanyo di sarugo ma. Sesuai kalau nyo urang ibadah. Paja nan mambunuah urang ko karajo ditanyo di dama narako e, karano nyo karajo e adolah maksiat. Bajalan taruih, bajalan basobok malaikat. Eh, kama kau Joko? Ka mancari Tuhan. Ha, sabalah, ndak usah wang pai ka Tuhan. Waden baru di Tuhan mantang baru. Siapa ikau? Ana malaikat. Oh, malaikat. Oh. Awak jam dek tinggal tu dia ada curi cari. Kadang sakali ado jam pai ko. Ko nak tapek lah jam. Jam 22.34. Berarti ado wakatu 26 minik lai. Tu kan lah lamo dah, dia lah tekan tuak ampat demo. Ayo. Ha, tu baancak. Ndak usah pai lai pasar lah, ah, kaba. Tolong tanyoan ka Tuhan. Tadi urang ado bapasan ka ambo, ang gaek tu baibadaik je karajo mananyoan di sarugo di ma talatak nanti. Oh, itu nyo, ndak ado ciek lai. Ciek lai apo? Ado paja gaek tu lah tuo, pambunuah karajo, panzina, panyamon, bainum arak, minum mabuak, sagalo macam dek tu dia karajo. Nyo batanyo lo, di narako nan ma wanyo dilatakan Tuhan nanti. Duo tu nyo, yo. Ah, baliak malaikat. Malaikat tu ni sabanta aja tibo baliak. Lah sabuik Tuhan, lah. Ah, kaba. Kecek Tuhan, urang nan lah lakuang batu tampek sujuik tadi, masuak narako. Heh? Tacengang. Banton. Karano nyo sumbayang ndak maharok rida Allah, nyo maharok saru. Nan gaek nan mambunuah tadi, nan gaek nan mambunuah tadi, masuak sarugo nanti tu. Kalau nyo tobaik. Ah, baliak, baliak. Mantap kabai, kabai ko. Ini adalah adegan supayo urang ikhlas dan maharok satu sumbayang. Tibo di adok ade. Banyak joko di sabuah urang tuo lai. Baa kaba sarugo nomor bagari den? Apak masuak narako. Ah, ka jam mati lah, salamo ko lah lakuang batu dek sujuik, ka masuak narako, banti den sumbayang lai. Ah, tapi, mati narako. Lah, jan liek cubo lo paja nan pambunuah deh. Ah, baa nyo joko limo sobok dek Tuhan Allah. Baa kaba nyo? Di ma narako den nanti? Apak masuak sarugo Jannatun Naim, kalau apak lai tobaik mulai kini. Lansuang alhamdulillah, astagfirullahalazim. Lansuang tobaik sumbayang, akhirnyo mati masuak sarugo Jannatun. Apo balajar nengko? Sumbayang, ibadah apapun yang Anda lakukan, kalau ado sesuatu nan diarok lain daripado Allah, ibadah ditolak.